He wāhi maroke a MPI ki te mahi mēnā i he ōrite katoa ngā tāngata. Koinei te take me hōhonu te hono o ngā tāngata ki tō tātou wāhi mahi. Me whakaaro nui rātou, me te whakarongo anō ki a rātou. He wāhi mahi e whakaata ana i te tini miriona o ngā tāngata o Aotearoa e mahi ai mātou i ia rā. Kei te hurihuri te ao. Me taumata tikitiki te āhua o ngā mahi a MPI kia taea ai aua hurihuringa te whakatutuki. Mā te uara i ō tātou rerekētanga ka kaha ake tātou. Ka nui ake ngā tirohanga i tēnei, ka kōkiri tēnei i te auahatanga. Mā tēnei e noho tonu mai ai ngā tino pukenga. Ka mutu mā tēnei ka mau tonu i a mātou tō mātou ake āhua i te mahi. Kia rite tonu rānei ō mātou āhua. He nui te kanorau i MPI, i roto i ā mātou mahi, i roto i te āhua o ā mātou mahi, i roto i ngā wāhi e mahi ana mātou. Mā te whakaurunga ka whai reo tēnā me tēnā me te āhei ki te whakamahi i ō rātou ake pūmanawa ahurei. Hei mahi i ngā tūmomo mahi rerekē ka hiahiatia kia puta ai te tonuitanga, te toitūtanga me te āwhina ki te tiaki i a Aotearoa. Engari, ka taea tonu e mātou te whakapiki ake i a mātou anō. Nā tēnei ka whakapau kaha mātou ki te whakanui ake i te kanorautanga me te whakaurunga i MPI. Te whakarite he rite tō mātou āhua ki ngā tāngata e mahi ai mātou. E whai ana mātou kia manaakitia, kia whakautetia ngā tāngata katoa e mahi ana i konei. E uaratia ana rātou mō rātou anō me te rongo i te wairua manaaki. E pai ana e whai mana ana tā rātou noho. Mā ēnei āhuatanga ka puta te ihu o te whakahaere, te āwhina i ā mātou kaimahi kia pai ake te mahi i ā rātou mahi, te rongo i ngā reo hou me ngā whakaaro hou. E honohono ai mātou tētahi ki tētahi i roto o MPI. Ina āwhina tātou i ā tātou ake tāngata kia puawai, ka pai ake tā tātou whakaata i te āhua o Aotearoa ka tiakina e ā tātou mahi ia rā.